De size ki nou pou touse azordi, ki arive kan nou parl lalang, e kifer nou bizin parl lalang. Amen. Alafin de sela, nou pou kapav konpran lefikasite kan nou parl lalang. Amen. Amen. E mo fer enn rekapitilasion de bann semenn ki vini, nou explike ki e le Saint-Esprit. You can shut it pou linstan. Mersi. E ki e le Saint-Esprit? Nou pase tou sela, nou kone ke le Saint-Esprit, se la troisième personne de la Trinité. Nou krwar o Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Amen. Kouma Labib finn dir. Amen. Epi nou ena trouve ke levidans di Saint-Esprit dan nou, kan nou resevwar le batem di Saint-Esprit, Dieu donn nou le parler en langue. Amen. E enn lot langaz, nou ena gete ke sa langaz la, eski li biblik? Boukou de personn krwar ki li pa biblik, li enn zafer ki li vinn andeor. Nou ena etidie dousman, dousman, nou finn trouve ke sa li biblik, Dieu done. Amen. E nou finn osi explike kouma enn dimoun parl an lang. Boukou dimoun gagn dout, zot dir koumsela, e kan mo parl an lang, mo tann bann kiksoz ki va dir, mo gagn per momem. Lerla nou al explike profondeman, nou montre zot ke se enn langaz ki noumem nou pa konpran. Dir, momem mo pa konpran. E ti ena, mo baz mwa sir sela, ti ena enn ti resers siantifik ki bann la ti fer. Bann la finn dir enn dimoun priye, bann la finn met bann koneksion dan so latet. Kan li priye, bann la trouv ki so servo travay. Me kan li koumans parl an espri, ki nou apel lapriyer an lang, e dan laversion anglez, nou kapav apel sa the prayer language, kan li koumans parl an lang, so lespri aret fonksione. Se sa, pardonn mwa, pardonn mwa. Se so servo ki aret fonksione, mo redir. So servo aret fonksione, me so lespri ki vinn an priyer. Amen. Zot pe konpran mwa? E mo ankouraz tout le personn, ki ke se swa le mo, ena defwa, nou kapav pe parle, nou dir sa mo la, non, aret reflesi. Nou ti koz sa ladernie fwa, ke lediab lamem ki li blok nou. Dir, lediab blok mwa lamem. Li kre enn dout dan mwa. E ki li fer, li blok twa, li dir twa, sa mo ki to pe dir la, nou ti koz sa, boukou dimoun dir, ah, omwin mo ena enn dimoun parey kouma mwa. Nou koze, kan nou koze, boukou de fwa nou dir, eski sa seki mo pe dir la vinn de Die? Lerla nou ankouraz zot, nou montre zot dan le liv de Actes des Apôtres, chapitre 2, que les paroles étaient de diverses langues. Pa kone plizier lang, boukou de fwa, nou dir enn kiksoz, me nou pa kone. Me osi, nou finn koze ladernie fwa, ke kan nou parl an lang, boukou de fwa nou vinn zis ek de, trwa mo. Me sa de, trwa mo ki ou gagne la, devlop li, dir devlop li. Parey kouma enn bebe fek sort dan maternel, li konn zis dir B A ba, B A ba. Zot konpran mwa? Me pli li grandi, li fer grad 1, grad 2, grad 3, 4. Kan li al fer so siziem, li kapav eple bann gran mo, li ekrir bann gran mo. Parski se enn devlopman. Boukou dantre nou, mo koz ek tou bann nouvo ki la, e zot kapav resevwar le batem di Sintespri, me ena defwa zot per pou dir bann mo. Boukou de fwa, nou osi, nou koumans parey kouma zot. Les li sorti, kan li pou sorti, li pou devlope. Apre sa, nou bizin devlope. Dir nou bizin devlope. E zordi, nou pou terminn azordi lor sa size ki nou ena la, linportans de parle an lang, e kan mo parl an lang, ki arive. Zot amen? Nou pou al get dan les Écritures de la parole de Dieu. E pou mwa, personelman, la soz, se ke mo ti anvi partaz avek zot, kan nou koumans parl an lang, nou pou ouver la le liv de 1 Corinthiens chapitre 14. 1 Corinthiens 14. Nou lir li ansam. Mo pa pou baz mwa ditou andeor de laparol. Tou seki mo pou dir, mo pou baz mwa sir laparol. Nou deza kone sa. E alafin de set etid sir le parler en langue, nou pou etidie le liv de 1 Corinthiens 14 konpletman. Amen. Amen. En effet, celui qui parle, zot la? Amen. Zot pe reflesi lor seki mo pe dir. Amen. En effet, celui qui parle, Holy Spirit, en langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu. Nou tou dir à Dieu. À Dieu. Car personne ne le comprend. Personn pa konpran sa. E mo anvi dir zot enn zafer. Kan mem ou si ou parl an lang, ou pa pou konpran. Amen. Met sa bien dan ou latet. Mo pran enn lexanp. Zot permet mo pran enn lexanp? Wi. Ok. Mintnan, mo pe rant dan lapriyer, mo koumans parl an lang. Mo koumans parl an lang. Yahababande shekana labinde. Kan mo koumans parl an lang, mwa momem, fode pa mwa momem mo reflesi a seki mo dir. Parski poukwa? Se le Saint-Esprit ki abit an mwa, li, li pe pous bann soupir inexprimab, li pe fer lapriyer parfet. Se pa twa ki pe priye. Kifer lapriyer parfet? Parski kan to koumans parl an lang, se to servo aret fonksione, nou pou vinn lor la, bien kategorik lor la. Taler enn ti moman, donn mwa nek 5 minit avek zot. Kan nou koumans parl an lang, nou koumans dir bann mister. Me ki mister nou dir? Nou dir le mister des cieux. Amen. Toutes les choses d'en haut. Se le Saint-Esprit ki pran kiksoz de Dieu, li servi e li parle. Amen. Li servi nou kouma enn instriman pou li dir. Kan ou parl an lang, kan zot parl an lang, zot pe parl langaz du ciel. Amen. Zot pe parl langaz parfe ki mem lediab napa konpran. Selman Die pe konpran, parski se le Saint-Esprit ki dan ou, ki pe tir bann soupir inexprimab. Se kler ziska ler la? Setadir, mo ankouraz zot kan zot parl an lang, pas boukou letan parl an lang. Pol mem finn dir, "Je parle en langue plis ki tou dimoun." E Pol, kan li parl an lang, li pe dir kiksoz, se ke nou lespri ki vinn an priyer. Boukou de fwa, nou kapav koumans priye gramatin. Mo dir, ki mo pou priye? Par kisannla mo pou priye? Mo pran enn lexanp, enn dialog. Mo koumans priye pou legliz, mo priye pou mo fami. Kisannla mo pou koumans priye la? Boukou de fwa, nou kapav trouv nou, nou pa pe kone ki pou priye. Dan enn sirkonstans, ki pou dir? Me kan ou ariv dan bann sirkonstans parey, nou pou rant ladan enn ti moman, ke koumans devlop zot parle an lang, parl an lang, dir parl an lang. Boukou dantre nou, personn pa'nn ansegn mwa sa kan mo ti zenn, me Die permet, e mo koz de sa. Die permet mo dir zot sa, e mo dir zot ke kelkepar, kan to koumans devlop to parle an lang, to koumans dir to parle an lang, pa gagn sa panse ki sinonim li ena. Zot pe konpran mwa? Ki lanpler li fer, ki mo li explike, pa gagn sa rod al konpran li la. Zis ouver ou labous, les le Saint-Esprit dir li. Amen. Firamezir ki ou koumans parl an lang, parl an lang, parl an lang, li kas enn kiksoz dan ou, sa dout, sa timidite la. Li kase. Sel kiksoz ki lediab pou blok ou, ena, mo kapav dir trwa, kat kiksoz, mo kapav dir, lediab pou anpes ou lir Labib, parski kouma ou lir Labib pou gagn somey. Lediab pou anpes ou priye, ler pou ena tou kalite distraksion. Lediab pou anpes ou parl an lang. Parski, mo pou explik enn ti moman la, parski sa parle an lang la, se enn zarm fatal pou li. Tou sa lama dir fatal. Fatal. Amen. Mo pou vinn lor la enn ti moman. Amen. Mintnan, seki mo ti anvi explik zot, e mo ena de lexanp ki mo pou pran. Ena enn kiksoz mo finn ekrir dan mo papie pou mo pa rate, parski nou pe fer enn letid, zot pe konpran mwa. Mo pa rate, nou al an lord, dan kronolozi pou nou kapav konpran. Mo pa kone bann kikenn ki zot abitie priye, ou kelkepar enn kikenn, mo abitie gagn li bien souvan. Mo koz pou mwa, mo explik zot li. E si sa ariv zot, mo pou explik zot ki zot bizin fer. Zot kapav finn leve gramatin, santi zot lour. Zot ariv omilie lazourne, zot ti pe bien riye, koze, enn sel kou zot santi enn pwa, swa enn fardo vinn lor zot. Li pa kapav exprime, kouma dir, li pa enn lourder. Li pa enn lourder, me se enn pwa spiritiel. Mo pa kone si pa bann kikenn deza resanti sa. Ariv enn sertenn moman, zot santi le dezir pou al priye. Mo dir kelkepar, mo anvi met tou, ena kiksoz pe pase la. Mo pa kone. Ena enn pwisans dan nou, nou kone kel e set pwisans. Se le Saint-Esprit ki pous nou pou al priye. Amen. Kifer apel sa? Mo pou apel sa, premierman, nou apel sa the burden of prayer. Le fardeau de la prière. Boukou de fwa ariv sa, parski Die anvi servi ou pou priye pou enn kikenn ki ou pa mem kone. Amen. Zot konpran mwa? Savedir, zordi seki mo pe aprann zot, pa reziste kan ariv sa. Amen. Kan zot leve gramatin, ariv tanto, zot anvi al priye, zot anvi lir, se le Saint-Esprit ki pous zot. Lediab zame pou pous zot pou al priye. Sa mo sir zot. Sa mo rasir zot. Lediab zame pou fors zot pou al lir Labib. Sa mo rasir zot. Me poukwa ena boukou kiksoz ki arive, ki Die pous nou a priye, kelkepar kapav enn manm de ou fami, li kapav dan Moris ou kelkepar deor, pe ariv li enn sirkonstans ke Die pe anvi ki ou intervenir. Amen. Zot la mem? Me frer, me kifer mwa pa lezot? Trouv ou ere ou erez. Amen. Parski sa moman la, Die pe rod enn kikenn, pe rod enn kikenn pou devers sa fardo la lor li, li trouv zis ou. Zot konpran mwa? Zame zot reziste. Frer, vre? Wi. Mo rapel, sa inn res toultan eveye dan mo panse. Zame mo pou bliye. Zame, zame, zame mo bliye sa. Die apros Bonnke, zot konn Bonnke? Reinhard Bonnke. Die apros li, Die dir li koumsa la, "Reinhard, mo anvi servi twa." Reynald dir li, to pa trouv lezot dimoun apar mwa. E Die dir li, se la sinkiem personn ki mo pe aprose. Savedir, avan Reynald, ti ena sink dimoun ankor. Me personn pa ouver leker pou resevwar. Pa ki pa kare. Si ariv enn sertenn moman, mo pou dir zot fransman, se n'est que kelke zour mem finn ariv mwa sa. Roule, inn ariv enn sertenn ler, mo lev an sirso. Mo pe anvi dormi, mo pe fors momem dormi. Mo pa pe kapav. Mo kone ki ti vinn. Zot amenn? Mintnan, ariv dan enn moman parey, me frer, me ki mo pou priye, mo pa kone. Parl an lang. Koumans par parl an lang. Parski kan to pou parl an lang, le Saint-Esprit ki dan twa, li konn lasitiasion pou tir bann soupir inexprimab ki dan twa, to pou priye la parfet priyer ki bizin priye dan sa moman. Amen. Zot amenn? Oh. Amen. Si pandan lazourne, mintnan, zot arive, zot pe lav lasiet, zot santi mwa kelkepar, ena kiksoz la. Kit lasiet la. Aster si zot anvi termine, termine. Si Die dir ou kite, aster la kite, papa. Amen. Bann frer pe get mwa, dir lasiet. Si ou pe travay, bann frer, zot pe kone mo pe koz an zeneralite la, hein, bann frer pa get mwa travay. Amen. Mo pe koz dan lazeneralite. Ninport kiker nou pe travay kelkepar, sorti dan enn moman. Aster mintnan, mem dan ou travay, frer, dan mo travay, mo kapav parl an lang. Wi, se enn ti moman trankil. Ou parl an lang. Parl an lang, pa savedir ki mo bizin lev mo lavwa, mo tap partou. Me parl an lang, se kelkepar mo pe ale, yaka mama de shekere, mo pe ale dan mo loto, mo pe ale, parl an lang. Les le Saint-Esprit fer le travay. Taler nou pral kone qu'est-ce qui se passe. Amen. Mintnan, ena enn lot kiksoz ki arive dan nou moman de lourder, ki mo apel the burden of prayer. Ena enn lot kiksoz ki arive. Mintnan, kan mo koumans parl an lang, mo koumans devlop mo parl an lang dan sa sirkonstans la, tre souvan, Die amenn enn dimoun devan mwa. Tre souvan, li amenn enn personn devan twa. Li kapav enn manm de to fami, e ena defwa enn dimoun ki to pa mem kone. Enn personn ki to kapav dir, sa kisannla sa? Nou dan vizion la, mo pa kone si pa enn kikenn, zot pe konpran mwa, ekout mwa, ekout mwa, si enn kikenn pa pe konpran, zot dir mwa. Ok? Kan mo pe priye, mo ferm mo lizie, mo priye, mo koumans parl an lang. Boukou de fwa, Die dir, priye pou to mama, priye pou to papa, priye pou, ena defwa bann kouzin, kouzinn ki depi lontan pa trouve, sa bann dimoun la vinn dan ou lapriyer. Amen, amen, amen. Ena defwa enn sirkonstans, priye pou legliz, amen, priye pou linite. Nou apel sa, tann mwa bien, tann mwa bien, le Saint-Esprit, boukou de fwa, li marse. Konpran mwa dan ki kontex mo pe dir sa. Li pe rod enn dimoun pou trap so lame, pou li gid li ki pe bizin fer. Dan nou size ki nou apel Being Led by the Holy Spirit, nou pou vinn lor la. Le mo kreol, se guidé par le Saint-Esprit. Kan nou pou etidie sa, nou pou get sa. Kouma nou kapav et enn partner? Tou seki kapav dir nou bizin partner avek Die. Enn partner. Zot pou kone ke dan le liv de Genèse, le liv de Genèse, Die dir lom, Die dir lom, mo pou amenn tou bann zanimo ver twa, pou ki twa to nom zot. Die ti kapav nome zot, dakor avek mwa? Me Die so lagras, li, li ena anvi kouma, ou kone, ena defwa, ou dir mwa koumsa, kifer enn larou ron, li pa kare, li kre koumsa. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir ou la, li koumsa. Ou kontan ou pa kontan, li koumsa. Me Die, li ena anvi sa koumsa. Si enn zour ou ena kestion pou poze, mo pa pou kapav reponn ou sa, e dan leternite ou kapav poz enn ta kestion. Fer enn demars ou al laba, lerla ou poz ou kestion. Sa demars ou al laba la ki ou bizin fer. Amen, amen, amen. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir ou la? Amen. Mintnan, mo ena boukou repons, mo osi mo pe. Mo ena mo limite. Je suis pas Dieu. Zot amen? Amen. Mo, mo pe ankor aprann, mo mem mo pe ankor pe serse. Seki pe arive, kar Die, li ena anvi koumsa, Die dan so lamour, li ena anvi partner, fer enn partner avek lom. Li ena anvi li koumsa. Parski get Die, li dir, "Je cherche un homme", le liv d'Ézéchiel, pou debout dan labrès, pou dibout pou sa pep la. Die rod enn dimoun, e zordi, swa sa to personn. Boukou dant nou kapav inn ariv 1 er dimatin, mo kapav pe profetiz dan zot lavi. Ki ke se swa bann zenn, mo anvi koz ek bann zenn osi. Kan to somey kase 1 er dimatin, somey pa kas pou nanye. Ena enn rezon, dir ena enn rezon. Enn azar avek Die pa existe sa. Konpran mwa bien. Azar avek Die pa existe. Boukou de fwa, mo kapav fran avek zot. Boukou de fwa, kan mo prese, kan mo prese la mem, mo trouv boukou loto vinn divan. Mo koumans ankoler, mo dir, ziska mo prese, enn lavwa dir mwa koumsa, pou zis anpes twa fer aksidan, pou nou sa bann loto la. Amen, amen. Zot konpran? Pena nanye azar. Die kone, li konn gid so bann zanfan, li konn protez zot, li pou epargne tou so bann zanfan. E si twa to'nn leve enn sertenn ler, maintenant le secret de cela aujourd'hui, mo pe donn twa. Leve parl an lang. Amen. Se enn moman de parle an lang. Frer, mo bizin leve, mo ena pou al travay. Mwa, mo krwar ladan, mo krwar ladan. Kan ou leve, ou pou al travay, si ou ranpli di Sintespri, sa fatig la pou disparet. Amen. Mo parye zot, mo kone. Amen, amen, amen. Zot la mem? Ayo, frer, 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 kouma pou leve, pou ale, pou al priye? Die pe get twa. Die ti dir Abraham koumsa, touy so garson. Abraham inn ekoute, pi dir, tiens bon, mo beni twa. Ki kone Die pe teste? Die pa pe rod nanye, ni to lor, ni to larzan. Die pe rod enn sel kiksoz avek twa. To lamour ek to fidelite. Zot amen? Zot amen? Amen. Pe fer frer aswar, kouma mo kone mo madam kontan mwa? Kouma mo kone mo kontan mo madam? Kouma li pou kone mo kontan li? Inn ariv 2 er dimatin, mo pe gagn fre, vinn amenn enn kouvet. De, dormi laba, do, mo amenn kouvet mwa. Se lamour sa? Si vreman mo kontan li, mo va rod kat, sink kouvet dan mo somey, mwa. E enn garson, sa fer nanye, mo pran. Oh, oh. Mo pe klik boukou zafer dan zot latet la. Zot amen? Si vreman to kontan Die, to pou fer. Amen. Fer li pou lamour. Dir, mo fer pou lamour de Die. Fer pou lamour. Amen. Mo explik zot enn zafer. Se enn sekre. Dir, nou pa konn sekre. Mo ti dir zot sa ladernie fwa. Nou ouver le liv de Ephésiens, le chapitre 6, verset 18. Zot amen? Amen. Ephésiens 6, 18, an paralel, 1 Samuel 23, 18. Zame sa, se za koumans site. Lezanz spiritiel. Mo pou termine enn ti moman la. Ephésiens 6, 18. Me avan, les zot ledwa kot Ephésiens 6, 18, nou ouver 1 Samuel 23, 18. 1 Samuel, 1 Samuel 23, 18. 1 Samuel 23, 18. Mo donn zot letan. Enn minit, mo konfirm enn zafer avek zot. 2 Samuel, an franse. Lezom, 2 Samuel 23, 18, sorry, hein, sorry, sorry. 2 Samuel 23, 18. 2 Samuel 23, 18. Zot gete, mo kapav fer lalektir? Amen. Mo fer lalektir. Mo anvi zot lir li ansam. Abishai, frère de Joab, pardon. Abishai, frère de Joab, fils de Tseruja, était à la tête des trois. C'est lui qui brandit sa lance, nou dir lans, sur 300 hommes qu'il transperça et qui eut du renom parmi les trois. Nou tou dir lans. Nou ouver mintnan Ephésiens 6, 18. Ephésiens 6, 18. Zot gagn li? Mo kapav lir li? Amen. Amen. Priez en tout temps par l'Esprit avec toutes sortes de prières, de supplications. Priez tout le temps, hein? L'Esprit. Veillez-y avec une entière persévérance, priez pour tous les saints. Zot la mem? Amen. Nou ouver Ephésiens 3, 1, 4, 1. Ephésiens 3, 1. Mo vinn lor enn tem e mo panse ki sa pou fer zot boukou dibien. Amen. Seki mo pe rod fer, mo pe rod prouv le pwin, seki mo pe dir dan laparol de Die. Amen. Set epok kot Pol pe ekrir o Efez, Pol ti dan prizon, nou ti dan prizon. Ok? Li ti pe osi ekrir a bann lezot legliz, e samem bann epit la mem, bann let la mem, finn vinn le verse de Labib ki nou pe lir zordi. Zot amen? Le verset 3. À cause de cela, moi, Paul, le prisonnier de Jésus-Christ, pour vous les païens. Tou dir prizonie. 4, 1. Zot gagn li? Je vous exhorte donc, moi le prisonnier dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation que vous êtes. Nou tou dir prizonie. 6, 20. Ephésiens 6, 20. Zot la mem? Amen. Pour lequel je suis ambassadeur dans les chaînes. Li ti dan prizon. Zot trouve? Pol ti dan prizon? Amen. Mintnan, nou lir Ephésiens 6, 10. Nou desann. Amen. Ek donn mwa lor prozekter. Les armes, les armes, les armes, les armes. Tu as vu? Merci. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur par sa force souveraine. Revêtez-vous, nou tou dir revetir, de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les manœuvres du diable. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre toutes les principautés, les pouvoirs, contre les dominateurs des ténèbres d'ici-bas, contre ceux d'esprits mauvais dans le ciel. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et tenir ferme après avoir tout surmonté. Tenez donc ferme, ayez à vos reins la vérité pour ceinture. Revêtez la cuirasse de la justice. Mettez pour chaussures à vos pieds les bonnes dispositions que donne l'évangile de paix. Prenez en toutes circonstances le bouclier de la foi avec lequel vous pouvez éteindre tous les traits enflammés du malin. Prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Dan mem lign, dan mem lespri, dan mem flow ki li pe ekrir, priez en tout temps par l'Esprit avec toutes sortes de prières et de supplications. Suiv-moi, suiv-moi, suiv-moi. Ki mo pe rod explik zot zordi? Kan nou etidie, pou mwa personelman, mo kontan get sa, kan nou etidie bann zarm spiritiel de bann Romin, zot la mem? Kan nou dir sa soulie la, sa soulie la, lontan pa ti ena soulie kouma zordi ena Nike. Me selman ti enn soulie parski ti atase lontan, bann la ti met zis bann savat, zot konpran mwa? Sete konpletman, konpletman, nou gagn cuirasse de ceinture de vérité, cuirasse de justice, l'épée de l'esprit, casque du salut, bouclier de la foi. Me zot pa remarke, mwa, enn kiksoz ladan. Ena enn kiksoz ki apel lans. Poukwa Pol pa'nn mansionn sa? Nou pou get sa enn ti moman. Ok? Me seki mo pe anvi dir zot ke kelkepar, tou sela, kifer Pol finn ekrir sa dan sa fason la, parski kan li pe ekrir sa o nivo, li pe ekrir sa parski li pe get enn prizonie, li ti dan prizon, li pe get enn solda kouma ete. Kan li pe get sa solda la, li pe fer referans ek sa solda la, pou explike ki nou osi nou bizin ekip nou ek nou bann zarm spiritiel. Zot pe konpran? Ok? Li osi, li pe fer referans a sa. Me pou mwa, personelman, mo poz enn kestion. Bann larme romin ti ena enn lans, enn pik. Ti ena, mersi. Mo pou revinn lor la, akoz sa pe fatig mwa direkteman. Ok? Donn mwa letan mo explik zot sa. Poukwa li pa'nn mansionn sa? Pou mwa, personelman, kan li pe ekrir, toultan rapel ke Labib, sapit ek verse ti mete apre, pou ki nou, nou kapav fer referans. Lontan ti dan bann maniskri, swa dan bann let, li donn enn sel lide ki li pe desann. Li fini ek dir twa, ekip twa ek to bann zarm spiritiel. Dernie ler, li pa mansionn lans, me li dir, priye an tou tan par le Saint-Esprit. Poukwa? Li sinp. Enn gerye, enn kikenn, li bon, anfin, li fasil pou mwa, mo kapav explik sa. Ale. Enn kikenn, avan li al lager, li pa pou kapav trap so lans ki li ena ek so boukliye, ek ena so lepe la. Li bizin swa so lans, swa so lepe. Swiv mwa bien, dir nou pou aprann enn stratezi de priyer. E se sa mo vreman krwar ki Pol ti pe dir. E Pol ki li fer, parski mo ena, mo fer lexanp, fer kouma dir, zot bann lennmi pe vinn atak mwa, zot tou ki la. Premie kiksoz ki mo pou fer, mo ena mo lans dan mo lame, mo boukliye la. Premie zafer ki mo fer, mo pou destabiliz mo ladverser. Enn pik, li long. Enn pik, li kapav gagn bann seval, bann gro zafer. Zot pe konpran mwa la? Mintnan, ki li fer, li vini, li pran so pik, tann mwa bien, Premie zafer ki li fer pou destabiliz ladverser, tann mwa bien, li avoy sa pik la. Kan li avoy sa pik la, tann mwa bien, qu'est-ce qui se passe kan sa lot misie la vini, si li gagn li anplis, so zafer napa bon. Me, tann mwa, qu'est-ce qui se passe? Kan li avoye, li fer enn sime pou li, konpran mwa lastratezi, li bon, mo pa kone kifer zordi, Bondie fer enn lapolis. Amen. Li get, li fer enn sime pou li rantre. Kan li fini avoy sa, sa se kan sa dimoun la, li trouv enn lans pe vinn lor li, li pa pou konsantre mwa ki pe vinn atak li. Li pou trouv sa lans la, li pou nek avanse. Kan li avanse, li perdi lafors de so lazam, li nek tir so lepe, li vini. Li fini gagn lavans lor li. Amen. Tann mwa bien. Kan to koumans lapriyer, li dir twa kifer li pa'nn mansione, mwa mo pe kapav krwar, se pa enn doktrin, hein. Mwa mo pe kapav krwar, li dir li pa'nn mansionn pik parski sa lans la li pa'nn mansione, parski li dir kler. Kan li fini dir koumsa, met le casque, prends l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu et priez en esprit. Sa lans la, li reprezant kan to priye an lespri. Kan to koumans to lapriyer, pou to destabiliz ladverser, kan to koumans priye, to pe parl an lang, li pa pe konpran ki to pe dir. Li koumans dir koumsa, be ki pe arive la, mo pa pe konpran. To fini destabiliz li. To fini fer enn sime pou to rantre. Amen. Swiv mwa bien. Zot konpran mwa? Mo tir mo lepe, mintnan mo koumans atake. Mo pran lexanp dan mo parkour. Mo lans, lans, mo gagn lespas, mo rantre, mo koumans atake, mo koumans koup isi, koup laba. Mo pa pe dir lot mo. Amen. Zot konpran mwa, mo pa pe dir lot mo. Amen. Koup isi, koup laba, mo gagn lespas. Mo lans kot ete? Kan mo avoye li, li bizin tom laba, swa kot ete, swa pike dan plas. Ziska mo rerant laba, mo nek retir mo lans, mo reavoy enn deziem fwa. Sa mo apel sa, mo gagn enn breakthrough. Mo gagn perse dan lemond spiritiel. Bann gerye, bann warrior, zot pe konpran ki mo pe dir zot. Mo koumans par le parler an lang. Li fer lespas pou mwa, mo koumans priye, mo tir lepe de lespri ki laparol, mo koumans eklat ladverser avek laparol de Die. Mo koumans taye la, mo koumans met bonm partou. Ziska mo ariv enn serten nivo, kot mintnan mo bizin double lafors, mo nek retir pik, mo reavoy. Get le parler an lang. Swiv le pik avek le parler an lang. Zot pou fini konpran lastratezi de priye. Zot amen? Se pa enn doktrin. Ou kapav priye kouma ou anvi. Ena enn kalite solda ki lager, lager Moris. Ena enn kalite solda ki lager, lager Afganistan. Atann, si detann. Tann mwa bien. Zot pre pou sa? Sa solda ki lager, lager Afganistan la, li pa galoup dan petrin laba li. Li al galoup dan dezer Sahara, kot pena ni manze, ni bwar, ni delo. Mintnan, se zot ki bizin swazir ki stratezi de priyer. Mo pa obliz personn. Frer la inn dir mwa, se pa enn doktrin, mo res kler. Pou mwa, zot kone kouma apel sa? Pou mwa, samem ki apel enn revelasion. Li ti kouver. Zot kone sa enn revelasion, li sinp. Mo pran lexanp. Michael la, mo pran dra, mo kouver li. Michael la mem li. Ou ale vini tou dimoun. Michael ti la, me personn pa trouv li. Lezour kot to tir sa vwal la, to ti la. Me ki ti kouver li? Ti enn vwal. Se sa ki nou apel larevelasion. Amen. Zot amen? Mintnan, se bann stratezi de priyer. Koumans par lalang, ouver sime la, rant dan to lapriyer, kan ariv enn bout kot to bizin dekale, to retrap to pik, to relanse aster. Amen, amen, amen. To reouver sime la, to rerantre. Amen, amen. Tou depann ki kantite to bizin ale. E ariv enn serten moman, to koumans parl lalang, kot to gagn kontrol de to sirkonstans, de to sitiasion. Lerla to koumans, apel sa, to rant dan prezans Bondie e to koumans zwir de laprezans. Amen. Zot konpran mwa? Amen. Mo pa tro bouz zot latet la, zot pe konpran, hein, mo al tou dousman pou zot tou kapav konpran. Amen. E mo terminn sur sela. Mo terminn sur sela. E la, mintnan, kifer mo bizin parl an lang? Larezon prinsipal. Kan mo parl an lang, ena enn kiksoz ki pase kan mo parl an lang. Nou ouver nou Labib, le liv de 1 Korintien, sapit 14, verse 4. Mo terminn sur sela. Nek donn mwa 5, mo kapav gagn 5 minit avek zot? Mo trouve mo gagn fin. Si zot pe gagn fin, mo ena enn sega pou zot. Mo sante, li pou dir ti lele, non, hein, pa gagn. Pa ti lele sa, non. L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Amen. Mo pa sante an sega, dan zot dir, mo fer ti lele, hein. Amen. Amen. Seki ena plim, souligne li. Amen. Mersi, Per. Zot gagn li? Amen. Ok. Celui qui parle en langue s'édifie lui-même. Celui qui parle en langue s'édifie lui-même, celui qui prophétise édifie l'Église. Amen. Mo termine sur cela. Le mot édifier en grec veut dire oikodomeo. Oikodomeo. Kifer mo dir sa bann mo la, enn kikenn kapav fer enn referans, pou zot kapav konpran. Labib, kan finn ekrir an Ansien Testaman, finn ekrir an ebre, lamwatie, pran le liv de Daniel 7 ziska termine, enn parti an arameen, e le Nouvo Testaman finn ekrir an grek. Ok? Ti ena enn kikenn ti pe rod fer sa grek la, translate li, fer sanz li, fer li vinn an latin, me li pa'nn reysi fer li. Sa, enn lot zour, mo pou explik zot sa. Amen. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Le mot grec dan limem, mo pran lexanp, kan mo dir enn mo, sa enn sez. Mo pran lexanp. Sez ve dir sez pou nou. Ok? Me kan mo explik li an grek, li pli ouver. Kan li pli ouver, li dir enn sez avek kat lapat. Zot konpran? Li pli defini li. Li kapav an dibwa, li kapav an plastik. Li pli defini li pou nou kapav gagn pli konpran. Akoz sa ki nou pran bann referans. Mo termine sur cela. Ki li ve dir sela? Li ve dir sela, enn lexanp dedifie, nou tou dir edifie. Li ve dir, kouma dir, mo pe ranz enn lakaz, mo pe met enn fondasion, mo pe restor batiman la, mo pe ranz li, mo pe sanz li, aprezan mo fer enn renovasion avek li. Sa le kontex edifie. Le lot mo dan so metafor, setadir ki dan so mo ki par rapor a sa spiritialite la, li ve dir ki mo ankouraz, li ankouraz enn kretien grandi, li ena lafeksion, lagras, laverti, lasintete, li beni e li grandi dan so lavi spiritiel. Zot amen? Enn lot kontex ki mo kapav dir zot, zot tou pou kone ki mo pe dir zot, e li sinp. Nou tou nou ena portab. Zot tou dakor ena portab? Kan portab down, ki ou fer? Charge. Tou sa gramatin li charge. Li sarze, charge, charge. Amen. Kan mo charge mo portab, li down, li regagn lavi, li restore, li revinn for. Kan ou parl an lang, ou recharge oumem. Amen. Pli sinp. Amen. Kan mo koumans parl an lang, mo edifie, mo ranz mwa, mo batir mwa, mo vinn enn tipe plis dan lamatirite, mo vinn enn kikenn. Kan mo koumans parl an lang, mo edifie momem. Amen. Zot amen? Zot pre pou sa stratezi la? Just download it from heaven. Zot pre pou sela? Au milieu de ton intercession, kan to pe priye, a sak fwa ki to parl an lang, to restore to lafors pou enn deziem gol. Amen. Zot konpran mwa? Mo galoupe, mo galoupe, mo galoupe, mo pe galoupe depi Vacoas, mo pe vinn kot Seal Church. Galoupe, galoupe, galoupe. O milie lor sime, mo trouv enn kikenn nek donn mwa enn ver delo. Mo pe galoupe, mwa. Mo repran lafors, mo rekontinie. Galoupe la bizin kontinie, se mwa. Zot pe konpran mwa? Galoupe la bizin rekontinie. Mo galoupe, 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 mo ariv kot Robo laba, mo trouv enn lot kikenn. "Eh, frer, ou pe galoupe?" "Eh, pran enn ti Fanta." "Fanta, pe galoupe, mo. Met enn ti disel tou ladan." Non, ale. Regaloupe, galoupe, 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 nou vini. Bout an bout, lerla kan mo resi arive, sa de bout ki ed mwa pou edifie mwa la, se parey kom le parler en langue de la prière. Amen. Se enn bon kado zordi. Gloire pou Bondie. Amen. Se enn kado dan to moman de priyer, ariv enn ler. Zot tou abitie priye, konbien dimoun pa priye, lev lame. Ah, mo lev lame, mo zafer napa bon. Beaucoup d'entre nous, qui que ce soit moi, ariv enn ler, kan nou priye, priye, nou depanse, ariv enn ler, nou santi nou epwize. Sa bann moman la mem, koumans parl an lang. Amen. To pou retrouve, to repran lafors e to pou regrandi. Mo termine sur cela, pou donn zot enn benediksion, mo termine. Kan to lavi spiritiel, dan to lavi spiritiel, kan to lavi spiritiel bon, otomatikman, li afekte pozitivman to lavi de sante e mem to lam. Tann mwa bien. Nou tou, nou ena nou lekor fizik, nou lam ek nou lespri. Anfet, nou ne, premierman, kan nou ne, nou ne an lespri. Die met so lespri dan levant de nou mama. Lerla nou lekor forme, Die met so lespri rantre, lam la si forme. Zot konpran mwa la? Li vinn koumsa. Mintnan, keski se pas kan mo lespri an mwa li for, otomatikman, mo lasante, mo lam, tou korek. Kan enn dimoun inn bles twa, inn pik enn kouto dan to ledo, to al priye, Segner, mo pardonn li, Segner, mo priye, mo demann, yaba kababa de sheke. Kan to fini restor twa dan laprezans de Die, to sorti. To trouv dimoun la, hey, to bien, to korek? Ay, sa la kot sorti sa? Pourkwa? To'nn resarz twa. Zot la mem? Mintnan, zordi, nou donn zot enn Lucozade spiritiel. E to Lucozade spiritiel, parl an lang. Amen. Zot la mem? Eski nou kapav met nou debout se swar? Amen. Amen. Mo demann bann mizisien. Please, please, please.